Bah, je peux pas dormir avec le hockey, là. Salut Maëlys, ça va? Pourquoi il est arrivé en moi? Ça fait au moins des années que j'ai pas eu hockey, là. Putain. Ouais, toi. Ouais, toi. Ouais, ça va. Non, non, ça va pas, j'ai le machin, là. Truc de merde, là. Ça sert à rien, ça. Ok, à la con. Tu fais quoi? Je fais rien, je m'ennuie. Merci pour ton abonnement. Salut, ça va? Fais-toi peur. Bon bah, si je me fais peur tout seul, ça va être compliqué. On se parle ou pas? Hein? De rien. Merci Maïs pour ton abonnement. Vas-y, j'en ai marre là. Putain. Faut que je me fasse peur tout seul.